imodoka uraza mpera yaguze oya ushaka uzomenya none imodoka mpera yaguze urazi yavuye aho nta soni ngo urazi kutangira kujya kubwira urazi kunda kwireka ndakwenze ngo nta soni ivyo ni biki Famba ugurura portail ugurura portail ndafana ngiye nyarutsa amusi cyo kusagastira gurura zunguruka hariya iyo modoka ntipfa ndayikeneye imodoka ntifa kubera impamvu zituma itavuga muze nti imodoka ntimva ndayikeneye kubera wowe urindura iki kubera uramaze ngo uracavuga ryajabo kubera urinde ushaka uzomenya gute imodoka uraza mpera yaguze oya ushaka uzomenya none imodoka mpera yaguze urazi yavuye Jesi ndo kumenya iyo amafaranga ava ndo kuryoherwa mu miduga mize kandi mbuze ikintu uwo bunyo none utunakazo ku modoka nk'itazo yavuye gute nta soni ngo urazi kutangira kujya urazi kunda kwireka ndakwenze ngo nta soni ivyo ni biki none wowe ubona nta soni urazi ko yari soyo kuvuma ugapfa wangara wacanga ugira ni isoni ntubona kuri uwo mwana nuzi ko yo kuvuma ugapfa wangarana umuvumo wa so rego iyo ni so wawe aho taninde rugira uyo sisuru kwafatu mama we ntutume jewe mbumuvayo cyangwa utume ndakuburira ingero hari gihe mbona nibaza ko ngira usara mu mutwe nk'urumogi ivyo kuravuga nibiki ubura ugeza kuko none ivyo nyereka woni none nakubwira ko nafise ngo bagende n'umuduga mugabo none umuduga ni wawe we nta muduga papa wanje yakwa kugendera mu uwo muduga ni wanje na Daniela tutwara ku ishuri umunyaka nkana ukeneye nkana genda n'amaguru indagenda n'amaguru nuwaje wambaye umoja usiye wambaye isengere ya 40 minutes kwa nakumye nawe umuntu nga mwana ba wisoni Dani gira cyo sonera jewe ndakubwiye ngo uzijawe ndikike kuri reka ndakwereka imivumo uko ntirondego ndo wone ukeneye umuduga genda hari nakunyita bro uvuga ati papa we ndakwise papa wewe Dani tugirinde zoshije ngaha ku mugongo tugirinde kimwe cyoco aho rero urapfuye Hone ibyana bya bitagira indere ataco vyuba ko wumva ari imivumo nagenda inyuma y'imodoka ndakwereka imivumo irondego nagenda inyuma y'imodoka uzopfa nabi wa mwana uzopfa nabi aho udashaka guhanurwa na so ngo wumve uzopfa nabi sheri ntaje Allora ora come qua ne c'hai. Allo?
ukangutse sheri ko ufite ubwoba n'ibindi sheri Shiwa. reka ubwoba reka tuyage basi hari ikintu numva ashaka kukubwira tuyage none kuyaga numva ko kuyaga nyine tugatera inkuru gatoya wakano tubana mu nzu tutavugana ntiduhuza nanje mba numva afise byinshi shaka kukubwira si nyemera basuma kanya gatoya basi ndakubari sheri ayo mfirita ndakubwire ndagukunda basi Ukunda jewe wongera kundana mama hayaga banga nambe mbona ndurukira rero ndero ndayifise mutima wanje warantegetse kuba hamwe nawe kwagiye kondera mama kandi guteze kuba muraje sinabwa kumenya ibyo biragushika nkazomba nanzo imubwira mama urumva rero sheri reka ubwira ubwoba nta nakiwe je numva ashaka kwitaho niwe tungana niwe tuberanye mama urabona ko ashaje mama wawe kameme nawe nshabe ndi nyene amafaranga goye kwihanganira wowe ubonye ko ashaje rero oya si ukuvuga ukugu arashaje nibyo urabibona none umuntu afise umukobwa mwiza ngana gutyo nawe wowe ubereye kuba hamwe nanje mwana mwiza uteye neza ifise tayi nziza wambara neza ukabegwa sheri ndira basuma umwanya basi kweli ukundana na mama basi ndamuhebe mama wawe nkundane nawe basivye umwanya sheri nanje nishime ndyohewe rega tugena mama wawe ntaryohewe mama wawe si size yiwanje arashaje mama wawe nta na demarche nziza afise mama wawe nyene nire tu basi chinikundira wowe baby nagusavye no aya reka ugira ubwoba nta na kimwe sivyo Chinkunda wewe bebe ufise amaso meza ufise iminwa myiza ikindi ukwiye kubana nanje yo imbere y'abasi nta na kimwe bajo nta ugira ubwoba sheri reka guma hamwe sivyo mama wose ndamushaka nkunda wewe Bebe Sheri amahoro muvyeyi sawa ego muratubara ko tubavyuye oya nta kibazo nanje kurondera Daniela si hari reka nakubitsi sawa muramubwira ko namye kumura none umutipe mwiza nkawe kundana nakajya kana nuworondera abantu nkatwe nyene baguhindurira ubuzima niyo mishatsi ucubikoresha neza ngana kibatsi ibintu ukacubikura ega nanje ndakura ndafise amahera ndashaka kuvyirondera yacu wowe kora nk'umwana wo mu muji ibyo navyo nogira kora nk'umwana wo mu muji sha ureke muvyeyi oya rekana nivyo vy'ubuvyeyi banze bishire pembeni oya mama Daniela ushobora kunisheneti yana kibatsi gusa muramubwira ko namye kuza kumuraba ariko ugenda uvyiyumvira ushobora guhinduka ugahinduka oya si byiza asha je nukuri nk'ibintu wapi sawa gusa muramubwira ko namye kwanza ngo yaraje naye ko ndambwira ko mudahari Dani Singere jambo yao. Isi ndiko ndarota canke nivyo mboneshije amaso yiwanje. Ubu rero ugeze kuri level mama wanje. Ziba. Ndauge uzibe. Umviza kandi kindi naco. Asheri ndabe. Umviza. Guhera no musi. Nisa unyibagiye. No. Ziba kuzibe. Gora musi nisa unyibagiye kandi vyiza usohoka ngende wanyu. Oya, soka. Daniel Sti. No. Daniel, injira mu cyumba. Dani, mvugira. Sti. Mvugira. Please. Wewe ni wewe. Twahora tuvugana ibibazo vya mama. Jiwe nawe.
duhanura nti mama yarenze ihaniro umbwira ati rondera abahonki bamuhanure mugabo no munsi sanze muriko murakwegana na mama uko No, amaso mu yandi ndagibonera jenye nyumviriza basi gabanyisha basi please soka portail oya basi sohoka portail nta kintu ngeneye kumva cyane kubona soka portail nyumviriza nanjye mvuge basi ndabigusaba please soka portail please Dani nyumviriza basi nta kintu ngeneye kumva ci wawe basi gabanyisha please nyumviriza nyumviriza basi soka portail ubugenzi nibuhere kwera ivyo bintu ndabigusabye nyumviriza basi soka portail ndabigusabye soka portail no babarira shut it down please Dani nyumviriza basi Dani please nyumviriza Ah bébé Sweetie Chérie nibiki Be nakubwiye runkorera nibiki ejo wari ngakora wana no gutya telefone unelefone umpipe basi umvore muri gahunda zose kubana na mama wawe wanje nyo sirakubonye Chérie ivyo navyo no kare ko uje undirize kundira kukambaza inzini ibyo bakoze byose narabibonye kuranyuma uje kungira umwana ibyo wakoze byose na mama narabibonye iba cyambere ni wakunda kumanura oh Chérie cyakutuba nka mama wawe ubu rose gahunda na mama wanje jewe basi ushaka nako shaka kumviriza nara kimwe ngeneye inzira ko ndabizo bayibonye basi ushaka kunyumviriza basi nara kimwe shaka kumviriza ibyo uje gukora narabibonye imyaka ine tumaze nyagize ndakubabatse basi nyumviriza mana umwanya wasi nyumvirize basi si kuvuga jewe ejo naraje kukuraba ngasi sinabyakanye shitse ngaha nimba ntabwo telefone nakubwiye ko atamayite twari dufise yari yaheze umutelefone ndi muri wari waheze shitse ngaha ndakurondera mu nzu ndahamagara Daniela shushu bebe ndahamagara ndakubura mama wacu anyitavye atanga byo kunkora korako ambwira ngo mfise poitrine ambwira ngo dumutipe mwiza ngo naco marira ngo yakoyo ngo yoma ngo umunezero amahera ibintu yivyo akoze ingeso yiwe rero ndamuyikura shushu please nyemerera please ni kwaza ndimo kumura nako mufatana mugiriki naye naramwikuye je mvuga nti kundiye kuza sivyo mama je ndamutse no bebe please ahora kimosigura ndabigusaba inzira kuzanye ngiga no please kurani umuryango akuze wabonye singo ryaye ndabwiye so mugenzi mbabarira nukuri mbabarira ndasabye ikigongo nimba nagize mama ndamuzi ejo kuza niwambwiye kuza nanje nico gituma ndanye namwanyiye yaguma nkurakora ko ambwira ko nkunda ngo ndumutipe mwiza aha twahejeje sivyo please na telefone yanjye please ndabandi musi yawe waje hejuru waje musinkere kumva please ndabigusabye ngira ikigongo nukuri ndakubwiye so ibuka basi sohoka ibuka urukundo famba urukundo twabanye please umujya wabona so nagabashaka kumva ngiye kubuwande sorry umuntu uvuze ngo sorry umuntu yagiziko nibikurara ndabwiye ni musohora please ndabigusabye none usiba wa musheri wawe mpora mu bidura ndabwiye mutore gusore ningo yo nyoko usanga yakoze ibara please mama bwawe ni wamuvyaye yarabyaye imbutura ni yabyaye umugore ubu ni usanga yaragahonyora akagahungu kabana mama gira ikigo ndakurawa ndakwere jema magusa ndakura pam wewe mugenzi ntacu ntapfa please please no ndakura soka none akagahungu kagize ikinonoka musora gakomeza mu nyuma musoma ndakunyakonye soka hado saro sawe dada gira ikigo unyibage goro gira ikigo please bebe ndabigusaba please ndabigusaba sheri ibuka basi yebaza wowe cyumunda kabisa nabone ibaza ngoze ngaha arakano rega kubiti kofi rimwe kari kuca kinyako sha none akamwavuye kinono ndaza kubwira ukunda n'ubuhungu butage uze n'agahungu kambaye ipantaro yera umupira wera ucura mu maso kirabura ntamwe ukunda n'imizimwe famubwira kuna mwana tubise no kuvuga ndumva zundi munsi umva kwanza reka bwa wundi wewe nacu none ibibazo nawe mu mutwe nakubwiye nti no musacho tubise no kuvuga ndumva zundi munsi none ndibaza byumvise none akagahungu no kagize kinono ndakubwiye ndumva zundi munsi sawa ikunda ndeba siriyo bya none ninguvu ntakaje ngaha no ndakura waje gukora iki ngaha ntaje kukukurega nje nzohava mba papa wawe muto uburya chanyoko bwa bundi yakoze ibara bwa bundi
sha abandi abamama nukuri kwima aho usanga yagasavye umuheto imakase gutanga ivyo gatanga sha uba mujanje nzoruka nanje ndamuriye kwe nawe ifite ijo gisusu menga ni pave we mutanga ngaho ni bantu we eske mama ntigera yumvira kuri kazoza kacu kubera ko mama ariko aradufata nk'uko yibaza ko kazoza kacu kazogenda gute mu gihe ariko aratwereka ingeso nk'izi mama kweri yatuvyaye niwe reka dukorera ubuzima nk'ubu ntacyo ni gute Isawa. Manga ntumeze neza. Wapiye n'ibisanzwe. Aho umuntu ameze neza n'umuntu ameze nabi ubona ndabayobera. Je nangora meze neza nyine. Uragwaye cyane wafunguye none ko nabonye ifungurwa hajya mu mafunguro cyangwa wasanze byahetse. Oya nafunguye. Nta kibazo ufite nyabaki ko meze neza ari. Sawa ko umva utagwaye nimba udashonje umva umeze neza. Ariko burya mbonera n'akaryo ko nce ndakubaza. Hirya y'ibyo ko nabonye mariko muratatira na wa musheri wawe byari biki nabona umenga muri ko muraryagagurana umva joge mushino wanje tigiye tuvuye ahantu na Dani sawa ugiye mushino wanje ngamuhira be na mama bafatana bakwana ko cyangwa ndabona ibintu bari kumwe na bakwagira na mama nibiki noraga twaca dushwana nyene ariko byaraheze gaje nawe tugowe rumwe naje mama wawe ariko arambabaza cyane ko ivyo bintanje sinomvyumva ngo ndyohego ako arantumbuza cyane gose sigaye tutarumva ntitwumvikana neza ubu hari ibintu mbona ko biriko birahinduka ariko jeje cyo nakubwira turabe tunga ubumwe sibyo ndazi ko nzoguhimbara ndavyizeye sibyo nanje urumva ko hagati ya je na mama wawe bitaryoshe kandi urumva ko ariko byose byubakiye umva mama wawe atanguye kugendana n'umusheri wawe kandi azi nanje ko ari je turi kumwe nawe ukanavyibonera n'amaso yawe umva ko ageze kure cyane n'ibindi azovyonona ahubwo twe turaba akantu twokwikorera je nawe tubere umwe natwe sibyo akoreka kugumushabura sibyo yagumushabura nta na kimwe tugenda guha amata basi sibyo cha mama yangu mabuja atanyemenga azibagwa imodoka mu mutima agashahara ko kwa kane ukwa gatatu n'ukwa gatanu kose nakahereje kuri zimuzi ngura n'agasaha ngura akakofero ngura n'agatisha tagasuruhare ahangira ndamureshe mama yanga mvanye ngaha shanchana mabuja ndamuresha aka yirirwa yinjiza uduhungu nkaka nje nkasiga ngaha nje bora myita kibyaza nkumba nyitwa gisicinobera nyitwa amazina menshi hanyuma nje mabuja akazana abahungu buri munsi je ndi ngaha nkafyura amaso rega nanje ndafise 1m40 aho ufise ubwenge ni wayitahura kambona ukunyene nonze n'ubususu nabwo mfise je nifitiye pave ayo ndakarindye ngaha kazi nabijya bisusu nshinda muresha nje ndabingene umwana yaranyase mbure sato mbure nisaho mbure hepfo mbure no hejuru sha nawe arasohoka tu
Mafyama. Chenda kabira mabuja kambia. Ambia mabuja kwa twamboye. Changu takaposteri kamwe kama Michael Jackson. Ambia mabuja wamboye. Shamya mabuja jewe rero mabuja jewe aho ushaka wonyica nje nabikunda deja. Sivuga byinshi ndavuga deja nje nabikunze deja. Selimini. Nchanyama no kumujya kunye ngira ngo Yesu kumusaraba nchangira Yesu kumusaraba kumvuga mabuja deja nje nabikunze Selimini. Hanyuma apimye afyotose kavuga ngo nje sinagukunda ndakunda umutwe ki. Kina. Famba. Famba. Sa. Yanungulira maini. Kanzana mahera hu. Famba. Sa. Torunzanira mainite. Torunzanira limitere ya doni. Naho mabuja nje mbona ho. Sa? Mbona cyanye. Mbewa kuya ivyo biratu vy'umungu wawe. Yabintijije umunota umwe gusa deje. Agutiza. Gusa mabuja nyine tuvugana umunota umwe gusa. Giruja uno musiko wahinduye impunzu. Wapi warize ko zimuzi nazihundiye kubgayo ahubwo no kuvuga nore kuvuga gusa mabuja. Jewe banyita Famba ndibaza uranzi. Ari gihe kimwe nje nakubonye kuratambuka mu barabara. Je burya njewe mabuja njewe kandi kuko njewe nje nabya bambyaye nasuhaye. Wandavye. Ubwo nari waturasoka zigafamba. Oya njewe gusa mabuja njewe vraiment ntarinze kuja kure. Urazi ko hari umwenge haca umuyaga aho utari burare kizire no kuhica. Ariko mana Famba uratanguye. Mama mabuja nituje kure. Mama yangu nje ivyo horo ukora jewe monamu njewe birambabaza. Mabuja birambabaza cyane. Hama njewe ndagukunda kandi nje sindakuresha. Bajya bahungu horo uzana ngaha njewe birambabaza cyane. Wewe umukozi nkoresha ukunde jewe. Kwani aro wagiye agashara gusugura mutwe duhuzu. Umengo nivyo ndakugaburira ntibinakubumba. Akaboko ntakugira jangangu kagufiya nkawe je no gakunda. Mabuja ushaka kuvuga rero umva izi dépenses zose na dépense kugura kakofero nguri umupira muri panaro nguri kibi. Abo mungana sinkanje wowe kwanza akaboko. Ndekira kaboko. Ibi bisheneti vy'ibiprate. Umva kwanza mabuja. Kandi usubire kuvuga menshi. Ndakwirukana kwazi. Nje umva ngaha mabuja. Jewe nkunda abahungu baba bogare boga bakaboneka ko bisize bambara bakaboneka ko bambaye. Nakantu kagufiya nkaho nani cumuterura. Umva mabuja. Nje vraiment umutima nagufufise. Gusa nje naragukunze nukuri kwimana. Shaka kwa kazi gahera. Oya nikahera ubwo gatangurire ngaha nyene dukundana dukabandanye tukabanye nje nagukazi. Je nakubwiye sinkunda utuhungu tugufi nka wewe. Erega nje numuntu urajya akakabo. Erega mabuja nje numuntu. Je nkunda abahungu mabuja. Nje mabuja. Kandi akazi karahera. Ndakwirukana. Umva mabuja basi numviriza nk'umuntu tumwe basi.